Planu governu atu harii estádiu foun iha Tasi Tolu hamosu polémika iha públiku tanba konsidera Tasi Tolu fatin turístiku relijiozu. Tanba ne'e governu kontinua rona opiniaun husi parte hotu, liuliu husi parte igreja antes hala'o estádiu ne'e. Maibé Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense, Dom Norberto do Amaral, la konkorda ho desizaun governu ne'e, tanba tuir Dom Norberto, bainhira harii estádiu iha Tasi Tolu sei halakon istória sira iha Tasi Tolu. Maibé buat parte ne'ebé istóriku iha ne'ebá ne'e buat tolu. Ida ba restaurasaun da independénsia ne'e, ida João Paulo II nia vizita ne'e, ida Papa Francisco ninia vizita. Tolu ne'e. Sai nu'udar pilár tolu ne'ebé importante tebetebes ita-nia moris nu'udar sosiedade, nu'udar nasaun Timor-Leste ida-ne'e. Agora ha'u haree dezeñu ne'e, restaurasaun independénsia ne'e, sei redús tiha ba mak dehan nia poste ne'e de'it. Ba espasu sira la iha tiha ona. Ne'e, ha'u dehan ida-ne'e ladún di'ak, konvén ke buat parte ida-ne'ebá ne'e, dezignadu ba parte sagradu ona sagradu, i restaurasaun independénsia buat sagrada ida, ne'ebé ita hatuur ita-nia identidade ne'e nu'udar nasaun Timor-Leste ne'e, iha ne'ebá ne'e, konvén mantein ida-ne'e, ita-nia identidade ne'e, hamutuk ho buat rua ne'ebé mai ho vizita Santu Padre sira-ne'e. Buat tolu ne'ebé importante tebes ne'e. Ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e. Lalika halo estadu iha ne'ebá. Foin lalais ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, mós konsidera atu harii estádiu foun iha Tasi Tolu sei halakon sítiu istóriku ne'ebé mak iha. Tasi Tolu nu'udar fatin istóriku no sagradu, tanba fatin ne'e hetan ona vizita husi Papa João Paulo II iha tinan 1989, no Papa Francisco iha tinan kotuk. Nune'e mós Ministru Justisa hateten, bainhira igreja la konkorda atu harii estádiu iha Tasi Tolu, governu sei haree fali fatin seluk. Lamberto da Silva, GMN.